Everywhere don burst, my people. Hey, they say wahala be like bicycle, no be small matter, my people. They say there's fire on the mountain. What goes around comes around. Well, let me greet my correct people out there. I greet you all according to your time. Thank you to all my returning subscribers. God bless you guys for always coming back again and again. To my new subscriber, you're highly welcome. And if you have not subscribed, please subscribe and turn on the bell on in case of any time just upload any video, any update, you will be the first person to notify. And also follow us on our social media platform, Facebook page and Instagram. Yes, my wonderful people, they say there's fire on the mountain. Pikin dey blame mama, mama dey blame pikin. Who to blame on this matter wey just dey go on so, my people? Hey, Ned, Ned, haba, this man. Well, I'm not surprised. Everybody's not surprised that without even be told, you know say Ned, all im interview wey dem dey do with Ned, Ned no dey talk about another thing, na just touch and follow. According to him, he said that if he love that woman, na just to go there, go marry the woman. With he no get time for all those long story of friendship. Na him talk am, my people. Hey, now the Ned don see touch and follow now, my people. And the touch and follow wey he see na the man keep, the man wan bring the something to public, and the mother-in-law, Rita Daniel, dey ha, haba, my people. Proof dey, make una see wetin dey go on. They say this life, what goes around comes around. Before you carry your own pikin give your ancestor, you know say the mother and her own daughter, they ready to dance for the dance for their own music. Everybody know how Rita take push Regina Daniel into Ned life. After all those one wey she do, she go come expect say the man, e no go go around. My people, without even be told, you know say Ned, woman still dey Ned eye. E dey im eye. Even the one wey the man get now, it's not enough, because that man go marry reach 20 wives. 20 wives, my people. Wetin dey go on? Ned go marry, go do secretly with another woman. Hey, and the mother-in-law, Rita Daniel, know about it. Well, my people, make we go home, make we read the something, make una see, make una see their mess everywhere, make una see. Mother, see the kind mother. Haba, my people. They say money is not everything. Dignity matters a lot. This family, I no even see any respect from her and her own mother. Well, my people, me, I no talk too much. Me, I read the something. Me, I put the screenshot for here. Make una see am. Make una see their mess. See the way Rita wan still dey control Ned for im own. Well, the Ned don even ban the woman. My people, me, I read the something for una. Make una see where the katakata dey come out. According to report, Regina Daniel mother, who is aware of new bride, was urgent Ned to keep his new wife secret from the public because of her daughter mental health. My people, una dey hear? Hey. Ned Nwoko had defied his mother-in-law advice as allegedly parade his new babe. My people, I go put the rest screenshot. Make una see. The ha, ko unto wetin? As the woman dey control her own daughter, na e control, e manipulate her own daughter, make her own daughter marry to Ned. Okay, her daughter don marry to Ned. She wan still manipulate Ned to tell Ned what to do. Unto his own cassava, unto his own gbola, my people. Na where that kind thing dey take place? Well, make we still dey read am dey come, my people, make una see the kind mother, whether na mother-in-law abi daughter-in-law, make una see. They say like mother, like daughter. I know say some people go come, go say, "Wetin concern you?" Yes, my people. One thing una need to know about this social media of something. Anything wey they put for social media is public. It's not private anymore. The only thing wey be private, if you keep that thing inside your wardrobe and nobody go go there, go bring am come out. As far say na social media, everybody get the right to talk put for any matter wey dey social media, because na dem bring their dirty linen come social media. We go help dem spread the something, my people. And the something no still finish for there. Well, me I still read some, and I go put the rest screenshot for there so that make una read am by una sef. Ned Nwoko also warned that Rita Daniel could stop visiting her daughter marital home if she kept on speaking about the issue of his new union. My people, as una don see, no be me write am, my people. I go put the rest screenshot for here so that make una read the something by una sef. My people. So, hey, Rita. Okay, she want make Ned keep the woman private. The time wey she dey force her daughter into Ned life, na so she keep Regina Daniel private. Why she go come dey, why she wan manipulate Ned, make Ned no bring the new wife come public because of her daughter mental health? Her daughter wey go marry ancestor, she no know say she go dey pass through stress, because since wey she marry to the ancestor, na so so hospital here and there. The man say she dey come on social media, laughing and smiling, abi crying and smiling, wey she dey do for social media. Because we all know that that social media of something, everybody know say if you believe wetin dey there, wetin people dey post for there, that you are on your own risk. Na so that social media of something be. My people, una see the kind mother. After she don manipulate her own daughter, she wan still manipulate Ned. Make Ned keep the new wife inside house, so that make her own daughter just dey on board. Since 3 years now wey Ned marry to Regina Daniel, because na only she dey come on board, na only she dey come social media, na only she love social media. The rest wife, they no love social media according to Ned. But after Lila leave Ned, una no see wetin happen when the Lila come dey flash everything for her own social media. Una no see am, my people. Make una see how e just like Ned and this woman Rita, they supposed to even marry, because two of them, they fit each other. The way that they manipulate people, make una see their two life. Abba, my people. Well, as I talk before, I'm not surprised. Person small pikin wey go marry bisnona, be whether na great grandfather, wetin that person expect? The only thing is that make Regina Daniel, make she bear the something, because her husband na national cake. E go reach everybody, and na so e just reach. My people, well, what do you think? Make una still drop una comment in the comment section down below, and see you guys on next video. If another update still dey, I will still come here, come still knack the story, the gist, come give una. Una remain blessed. Please don't forget to share this video as well. Bye bye.